Watée jameun Aceh lam thon, meunyoe tadeungoe seujarah lam thon 85, pernah dilanda Aceh oleh saboh peunyakét taun jih. Taun na dua, taun pok-pok ngon taun tok-tok. Meunyoe kheun taun nyan peunyakét ureueng, meunyoe taun pok-pok nyan keu binatang. Geupakat ureueng-ureueng ramé geujak ho bak gurée-gurée, bak ulama. Abu, gurée kamoe, nyoe ka meugah peunyakét taun, kiban tapeulaku, geuarahkan. 27 Rajab ulang thon, makna ulang thon, ulang thon seumahyang. Artinya, Nabi Muhammad dari thon geuék Isra Mi'raj sampai beurangkat, berarti 4000 thon ka umu seumahyang. Bak umi ni. Tanyoe keunan seumahyang ni. Keunan. Seumahyang nyan, tapi angkai brok-brok. Neukheun lé Imam Al-Ghazali nyang neupeugah, neuterjemahkan kitab Siyarus Salikin, nyan kitab tasawuf, kitab sufi. Nyang phon talok laju masalah geubleuh, masalah roh geutanyoe. Jiwa geutanyoe, hakikat, makrifat, syariat, tarekat, dan lain sebagainya bak kitab nyan. Neukheun lé Imam Al-Ghazali, tatanda ureueng göt akhlak bak beutôi seumbahyang. Meunyoe ureueng beutôi seumbahyang, nyan pasti göt akhlak. Kiban surah. Tatanda ureueng göt akhlak bak beutôi seumbahyang. Meunyoe beutôi seumbahyang, nyan pasti göt akhlak. Na lam gampông gob, lam gampông nyoe. Na lam gampông gob ureueng cukôp galak geumé haba fitnah. Cukôp galak geumeuupat. Cukôp galak geukheun keu gob. Tapi meugreb awai toe gobnyan nyang bileue u meuseujid. Ui, uduk i rumoh daripada lat tueng nyan. Tapi geumeusihe droe. Geumeurakan ngon syaitan droe geuh. Nyan seumbahyang na geupeubuet, tapi hana beutôi. Maka akhlak seumbahyang han treun bak ureueng nyang peubuet seumbahyang. Pakon meunan tapeugah, salat ada tiga huruf atau tiga kalimat. Sa, lam, ta. Salat bahasa Arab, seumbahyang bahasa Melayu. Bahasa Aceh asli mungkin di gampông nyoe seumanyang. Ha? Oh, seumbahyang ni, Ron? Lagèe awak Melayu ni. Di kamoe jih di Aceh Barat seumanyang meukeun. Hai ka seumanyang Allah. Seumbahyang bahasa Melayu. Seumbahyang dua kalimat, seumbah dan yang. Cuman karena mangat bak kheun hana lé boh koma, seumbah yang, seumbah yang hidup. Seumbah yang kekal. Seumbah yang kaya. Seumbah yang segala-galanya. Ha? Allah. Maka geukheun kalimat seumbahyang. Salat tiga huruf. Sad, lam, ta. Sad, siddiq. Ureueng meunyoe ka beutôi seumbahyang, hantom geumeusulet. Meunyoe mantong na ka meusulet, na ka seumbahyang, gohlom beutôi. Oh, beutôi bak syariat, hana beutôi bak hakikat. Hana paih bak tarekat, hana paih bak makrifat. Maka seumbahyang hana woe manfaat keupada ureueng peubuet. Pakon? Sulet mantong na, seumbahyang ka na, goh beutôi. Yang kedua, lam, latifah. Orang yang benar salatnya, kalimat yang keluar daripada mulutnya, nyan hantom pernah sakét até gob. Kalimat yang iteubiet bak babah gobnyan, hanjeuet peubeuet gob. Pakon? Terjaga lidah karena salat. Yang keulhèe, ta, tawadhu. Orang yang benar salatnya akan selalu merasa diri rendah, akan selalu dibantu ureueng laén. Walau gobnyan ureueng kaya, walau gobnyan ureueng malém, walau gobnyan ureueng hayeue, tapi bak pandangan Allah, mereka tahu, "Saya adalah manusia biasa yang dididik oleh Allah, ya harta, yang dididik ilmu dari Allah Taala, yang dididikkan dari lupa cara untuk menolong ureueng laén." Mereka sadar. Pakon? Karena salatnya benar. Jika salat sudah benar, maka baru berfungsi, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu akan mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ureueng geuseumbahyang dua Jumat, tapi bak mata kandang, bak Silop baru bunoe ka, aku ubah ini. Padahai buang main Jumat, itu main cok silop baru kau. Nyang keujeuet beungoh raya, hana jeuet silop baru, apa gitu. Padahai bak lheueh teubiet seumayang, bukan bak lheueh teungoh khutbah Jumat. Cuma geuramai gura hana geukheun lé gaki, nyoe hana mantong dapat sampaikan nyang gét-gét neucok, nyang brok keubah. Nyang keunan ramai gura, nyang gét-gét neucok, nyang brok keubah, cok silop nyang brok, nyang brok keubah, nyang brok. Ingat, salat adalah tiang agama. As-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. As-salatu miftahul jannah. Salat itu kunci untuk tamong syurga. Syurga lapan boh pintu, setiap pintu itu ada kuncinya. Kuncinya salah satu adalah salat. Padum na umu seumayang kai? Nam lôn? Na pai lôn bocor. Lôn peugah? Abu, na lôn padum umu seumayang? Umu sembahyang dari phon Nabi geu-Isra Mi'raj sampai 27 dua malam nyang ka leupah, 1442 thôn. Artinya, peristiwa Isra Mi'raj ka na 1442 thôn. Hijrah Nabi 1441 thôn. Isra Mi'raj terjadi 1 tahun sebelum hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Sama dengan sembahyang ka na usia 1442 thôn. Dum nan tuha sembahyang, tajeuet keubah. Meunyoe pih mantong na ureuëng tinggai sembahyang, hana malée. Karena leubeh tuha sembahyang dengan ureuëng peubuet. Sama dengan meunyoe 1442 thôn umu seumayang, dalam siuroe simalam seumayang limong watée. Sigoe minggu tujoh uroe, 7 kali 5, 35 goe seumayang dalam sigoe minggu. Dalam sibuleuen 30 uroe, 30 kali 5, 150 goe seumayang dalam sibuleuen. Lam sithon 12 buleuen, 12 kali 30, 160 uroe lam sithon. 160 uroe kali limong lam siuroe simalam, 1080 goe seumayang lam sithon. Sama dengan lam sithon seumbahyang wajéb tapeubuet lé geutanyoe 1080 goe seumbahyang. Nyang hana meunan pahala hadas bagi ureuëng inong, atau surah kamoe uroe Jumat, kamoe dua. Jumlah seumbahyang lam sithon 1080 goe, takali umu seumbahyang 1442, iteubiet seumbahyang dari phon Nabi geuseumbahyang lheueh Isra Mi'raj sampai detik baroe sahabat 27 Rajab, ka na jumlah seumbahyang 2,058,600 kali seumbahyang. Aci teungoh peuklek bak duek. Berarti dum nan ka le seumayang. Tapi masih berani orang meninggalkan salat. Walau uroe nyoe teungoh meugah masalah peunyakit corona. Lagée na peugah bunoe. Ada sebahagian yang menutupi masjid. Lôn malam nyoe, inoe, malam nyoe tawang bak u. Di Manggeng ditunda dakwah karena Kapolsek tidak mengizinkan dakwah karena takut ramé ureuëng kena penyakit corona. Payah tunda. Memang ada anjuran untuk tahindar daripada penyakit. Tateupeue tanyoe na rimueng meunan, na buya, na meunyoe tajak, iteukam tu, iklok, ipajoh tu, bék tajak keunan, taplueng meunyoe biu. Tamuthong lé tantang lewat awaknyan, secara syariat, iya. Menghindar, iya. Tetapi yang aneh pada hal ini, yang dianjurkan untuk menutupi tempat ibadah. Adapun pasar-pasar malam biasa saja. Kafe-kafe aneuk muda, hana jak meuti keudeh bak wifi atu. Hana YouTube keudeh lagée warong kopi. Meunyoe daerah-daerah kota, bioskop-bioskop hana YouTube. Diskotik-diskotik keunan meudapat ureuëng. Nyang keujeuet meunyoe bak masjid hana lé ureuëng seumayang, kamoe teungku imum si nyoe, imum rawatib nyoe, bakat aja tak ada bak bioskop bro. Tak diskotik lé tiang goyang bro. Apa ideh buka apa saja kali ramai-ramai. Ini yang hal ini aneh. Tapi geutanyoe hana peureulèe komentar peue nyang teujadi uroe nyoe bak pemerintahan. Biarkan mereka melakukan sesuai dengan dalilnya masing-masing. Geutanyoe urusan droe ibadah laju, menjaga secara sehat itu diharuskan. Sama-sama menjaga. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Bukan. Isra Mi'raj Rasulullah. Isra perjalanan malam. Itanyong lé ureueng, "Hai Teungku, pakon Nabi Muhammad hana jak cok uroe?" Meudeh ka uroe-uroe geujak, hana kalon lé ureueng ramé. Adak geupeugah lé geupeue langét, hana hék, hana ureueng kalon, pakon malam? Nyang peurtama, uroe dalam keuadaan tarék uroe beuôh that-that. Sedangkan angin malam lebih sejuk dan lebih sepoi-sepoi dalam perjalanan Nabi. Yang kedua, pakon geupeugah Isra pada watèe malam? Karena malam sepertiga malam itu adalah watèe yang mustajab. Maka jih syariat bagi geutanyoe meunyoe keuneuk ibadah, keuneuk munajat kepada Allah, keuneuk meuratéb keudroe secara tersembunyi, keuneuk lakèe beujiôh bak bala, beumudah rezeki, panyang umu, maté lam husnul khatimah, nyan sepertiga malam watèe mustajab. Sama-sama tameujaga taéh malam. Takapu lagèe kalau takapu lé ureueng Aceh awai. Watèe jameun Aceh lam thôn, meunyoe tadeungoe seujarah lam thôn 85, pernah dilanda Aceh oleh saboh peunyakét taeun jih. Taeun na dua, taeun pok-pok ngon taeun tok-tok. Meunyoe kheun taeun nyan peunyakét ureueng, meunyoe taeun pok-pok nyan keu binatang. Geupakat ureueng-ureueng ramé geujak ho bak gurèe-gurèe, bak ulama. "Abu, gurèe kamoe, nyoe ka meugah peunyakét taeun, kiban tapeulaku?" Geuarahkan. Nyoe nyang peurtama keupada teungku-teungku imum nyang na lam gampông, gurèe-gurèe, instruksi keupada masyarakat, seumayang Maghrib beuet Yasin sigoe gampông. Lheueh beuet Yasin, baca wa qul ja sigoe paleng song sabah atau beuet. Kasat lam até, "Ya Allah, deungon beureukat wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa," beugadôh peunyakét. Nyang peurtama peunyakét taeun, nyang keudua peunyakét nyang na bak tuboh droe. Meunyoe droe na peunyakét, ka keuh droe laju keunong taeun ureueng. Munajat keupada Allah. Geuyue meuseureuga, geuyue meuseulaweuet keu Rasulullah. Gadôh peunyakét nyan jameun. Uroe nyoe taulang lom geutanyoe, walaupun instruksi meudeh, geutanyoe bèk jiteulagak. Geutanyoe buet droe dari keimanan. Nyang ka geupeubuet lé ureueng-ureueng awai leubeh-leubeh kawasan tanyoe nyoe, Abdiyah, Aceh Selatan dan sebagainya, cukup le ibadat-ibadat nyang ka geupeunoh lé almarhum Abuya Muda Wali jameun. Meunan tadeungoe lam seujarah. Nyang keujeuet watèe tamong sunoe geuronyoe jameun u Aceh. Awaknyan jiteumikir, pakon Aceh ubit kon keu Allah. Geudeungoe haba ulama. Nyang keujeuet hana adat ureueng laén.